Wow, lihat teman-teman, di sini ada banyak sekali mainan berlumpur. Wih, rainbow color. Sangat keren-keren sekali sepertinya. Wih, sangat berlumpur teman-teman. Di sini sudah ada keranjang. Ayo kita kumpulkan mainan-mainan ini, setelah itu kita bersihkan ya. Wow, apa ini? Seperti T-Rex. Wow, blue color. Yang ini seperti anomali ya. Wow, ini apa? Sangat panjang dan besar sekali. Ayo kita kumpulkan. Wih, green color. Yang ini pink color. Wow, seperti mobil ya ini. Ayo kita kumpulkan mainan-mainan ini ya. Setelah itu kita bersihkan supaya kita tahu ada mainan apa saja di sini. Sangat keren-keren sekali sepertinya. Wow, ini sangat kecil sekali. Yang ini mainan terakhir teman-teman. Mainannya sudah habis, sudah terkumpul. Ayo kita cari air bersih. Airnya sudah ada guys. Let's go, kita cuci ya mainannya. Yang pertama pink color. Muncullah seekor laba-laba. Kocak sih, ayo kita kumpulkan. Yang selanjutnya apalagi ya, seperti mobil. Wow, ternyata mobil pick up. Keren sekali ya. Nice, apalagi ini? Wow, seperti anomali. Wow, simpansi bananini. So cute. Next, ada apa lagi ini ya? Berwarna pink, sangat kotor dan berlumpur. Wow, ternyata lokomotif kereta Thomas. Mantul, mantap betul. Selanjutnya apalagi ini? Sangat unik sekali bentuknya ya. Wow, ternyata bistololet. Keren ya, ayo kita kumpulkan. Yang selanjutnya apa ini? Berwarna hijau. Wah, ternyata loader guys. Keren sekali ya. Next, apalagi selanjutnya? Bentuknya sangat unik sekali ini. Wow, ternyata mobil angkut hewan. Keren. Selanjutnya apa ini? Ada baling-balingnya. Wih, ternyata helikopter. Amazing, mari kita kumpulkan. Selanjutnya apa ini? Berwarna biru. Wadidaw, ternyata mobil Optimus Prime. Keren sekali ya teman-teman. Next, apalagi ini? Wow, seperti hewan. Widih, ternyata seekor T-Rex. Seram sekali ya. Next, selanjutnya apa ini? Berwarna hijau. Wih, lokomotif kereta api. Mantul, mantap betul. Wow, yang ini apa ya teman-teman? Ternyata pesawat tempur. Sangat keren sekali. Next, berwarna kuning. Apa ya?
Wow, ternyata mobil Bapak polisi. Keren sekali. Selanjutnya ada apa lagi ya? Bentuknya sangat panjang sekali. Wow, ternyata mainan tembak-tembakan guys. Ayo kita kumpulkan. Yang ini sangat besar sekali ya teman-teman. Apa kira-kira? Bim salah bim, ternyata mobil monster. Sangat keren sekali ya teman-teman. Mainannya sudah tercuci semua. Terima kasih, bye-bye.